Buenas mi gente, mira, en este video te voy a compartir lo siguiente tocante a un blower motor o a un motor con su abanico de la calefacción. Este motorcito que tenemos aquí por atrás, este motor es el que enciende y hace girar el abanico para que por las rejillas de adentro del carro salga ya sea la calefacción o salga lo frío, de acuerdo a la temporada. Bueno, mira, te voy a compartir, ¿ok? Si por ejemplo tú escuchas un ruido cuando tú enciendes el motor en tu carro y oyes como un ruido, estos usualmente van donde está la guantera, abajo. Si tú oyes un ruido como que algo está raspando, como que algo está pegando, ¿ok? Entonces, no es la resistencia del motor, porque estos traen una resistencia. Entonces, eso no es la resistencia. Si te está produciendo un ruido al encenderlo y al girar el abanico, ahí son dos cosas. Una, pueda que tengas mucha basura acumulada aquí adentro y al dar vuelta hace ese ruido. Y a veces como si hiciera un tronidito. O como que batalla en arrancar. Otra, vas a sentir que el aire por las rejitas empieza a salir bien fuerte y de repente como que el aire ya no sale tan fuerte, como si le bajaras tú de velocidad, así se va a sentir, solo va a bajar de velocidad. ¿Por qué? Porque o está bien sucio aquí adentro, o algunas de las celdas aquí a veces se quebran, las celdas, ¿ok? Y cuando se quebran estas celdas de aquí de alrededor, también produce ese ruido y el FEN ya no trabaja correctamente como tiene que trabajar. Así que si escuchas un ruido en el motor, lo que te sugiero es de que lo quites, lo revises. Si te das cuenta que tiene mucha suciedad aquí, las celdas no están quebradas, nada más límpialo bien limpio y va a seguir trabajando porque no está dañado. Si alguna de estas celdas están quebradas, ya no lo pongas. Hay dos opciones. Puedes ordenar el abanico y lo puedes poner en el motor, lo cual es muy fácil de hacerlo, ¿ok? O puedes comprar todo el motor juntamente con su abanico, lo que tú quieras hacer. Así que ahí no es la resistencia, es que el abanico está muy sucio y también puede ser que una de estas celdas están quebradas. Espero que esta información te sirva. Suscríbete para que nos ayudes a llegar a más personas. Activa la campanita para que tú seas de los primeros que te lleguen estos consejos, estos tips, estos videos. Y muchas gracias por compartir con tus familiares nuestro canal. Un saludo grande y quiero mandarle un saludo para todos nuestros queridos suscriptores en esta ocasión. Muchas gracias por su apoyo. Sigamos adelante, no me despido, sino regreso pronto con más información para ustedes porque este canal es de ustedes y para ustedes. Saludos.